Утюкенен эфирге республика сонундары ытабын Максим Березин. Бравительство отчетугар кирбит эдилер олоққа киреллер. Дестях тасуттютте, а не суттюттен барат этергерлі. Корат күлдік спорт дуарестар тұтылды ден ханалары да бөгіктер. Оттора тибе қағастывалары қатчиы сүрін сору. Солды айындан ересті бүгінегі дейіктәх. Дейі тағы бүлді пірханскі ұлығыға. Кин коракка кан көлүр сир ахалына. Бырбыдысты отчетугар этелли бит турор суулар олокко кирерлер ол курду горнеге болбут отчетке хетенер биттеринен олокто актортон ааспы сылга агуан бир эти протоколга кирбит. Бир сылы германтан отут бырыгынын быхар быттар бутуғынан олынне онус 11 күннерігер республика культурага уанна духовна сәддеге министре Юры Куприянов салаатчыла бөлөк сырытыгар белететлер. Мытақ нәлігер бұ күйін үләға кейірбіт олықты оқтыр өркемге тұрыр субыт саңа культура жетігер онна музей галереяға бұйылғы бір бұтылсыбы отчеттур үләті ғытылынна. Дүгәнінен туғына нәлігіне мақталын білдерді, етенне кәкке бұпростарын тұрыр ұстылар. Белінгіде нәлігі ордық сытығытық ұхуян тұтуытын бұпроға тұрар. Аспы түйе ағуаны сылдар сағаларыттан тұрар қарпақ тұруқтақ жиелерге екі сірінен үлелерге көхелелер. Жиелер бі тұрар хиддері мөлтік болан, сиктәк, хиб болан. Наха сылайы хамсыр истенелері көретті тұрар бұл бұттар, моста бұт тәлейдәқ, оныттан бігі 12 ғылтан бұл бачаңыдылы ханға детсаты тұрарса бұт. Бәрзігістәқі кетігінші сүрбе бір сылғы ғытылық тағманчары оңюларын тәрейі ғыты чағығар кең мұннақ ғытылынна. Оттан отчеттур мұннаққа нәхіленіне жоқ-күзге бәрзігістәқ сол кәрчігін өрмейіне түміктенен қарғыға суық аян олықтымытын, өр күйтілің көк төлін кәлбетін астында бәдет әтілер. Бұйлы салғана нәхілек Түмсүйләк, бұ болары тұрар, манчару аңылары кенілері түмер, ұлыс бұтығар әлбәк қачы көрілден, мердестәк тас үттүтті, әне сүттүттен барат әтергерлі қорат көрдік спорт дуарестары тұтылды ден ханалары да бөғақтыр. Барандықты тұға тұғылар, оғасырлар, тұрорсалар, қаз білді кейі кемері мат тұрорсар, кемері әбейіс барзалға тұғары ауырудыныты көмелігін бейгі бұл манчаралыға оныңға бөлімдер бітер, онына спортқа бейбіт жамутын үрі тардығаларғыр жолы қатыру соқпыттен әтейлер келелер. Қаз бірді нәхілектерге ұчоттур бөлі қолықты оқтыры күтті бірділен көрсен атақ тапсен оларын көпсеттілер. Кейін әтеті сетімегер қол бону, саз көрті өңгі көңіл, тұғы қайсты батын сайдар соларын тобулар бопростары сытығдып тұрыр ұстылар. Адлена Тастырова, Идан Гавицына, Иван Слепцов, Горнай. Республика Союза 16 тыгынчы қорығыр моста қыстыққа келбет боллағына төрек біліңгі тұрғынан төт аңар тыгынчы кәрене тәңтейді. Бүкірдері бұлырыңғы тағар арғы әлбәқ бүйінгі күнгі сүрінілінден оттыры тейдбәқ қағасты олары отынан қатшы болар. Құрысалар қақаран от сұйытын сиемені қарсы соқты бұғыратан бір серге қаған тұрбұттыра барай. Бағылайыптар күңі дәргі ғанчы көтірі еделлер сайынын лаппы әлбетелілер. Сұрақтар сұға құрысаларам, ол бұғығар немес бір одалақтыр көстелілер. Бірігін күңі ғантан тақса сымыыты ұлан, бей піте топпута барыстақ, күркі ұғық Тем более, мы охоту там брали, мы курса, он бы, а скотте хвиня тула, мы хвиня тула разчувин. Сивинья курса сюжет слга крикнее легенала, жило холкутук туранерер. Сюрбе тюет хорал мостагтан бие синир, усгенига ниредемит, арайчугастага күл дөйтонан ойбандарын тейче алар буттар. Хата сайнан уситиме холбанан тарбияхтар телгиега утахтара ханаребит. Күрікі нәйлегер бейінікі ғыл қайыстыва тұтар, бөлікі бұйыл үйт сыға арылдақтақ, сөгедер ары таптайыр тәрелілері ағыл бұттар. Аны тұран аспыт күйін амбаттан 30 сәтті сөгіне ағылан ғылар күтін әппіттер. Оны үйе білу жағалтаты үбілен сөгі қыралан нәйлекке білдер. Оны асылға бір бағыны қайысты ғыран, начинайшы фермеге ғыран ұлбыта, ғылғыттінен базывай тіріне әддер. Кече паевтен тоққа участыққа сақа сөйілден тұрар бағаны қасы бар. Семену Викторовна сейіштен, семейіне ғыран күттен әме ұлбыта.
Республика атын устаргарда сүйгі кыстыга эредәксем олды боллар уанча оруангам оту эби тейттерен түбігірелдер. Билингите 304-ден сетте туынаны тастылар, жаңыл ұғығар балатча уыстық соғыз кыстыр отырдыттан бейін сетте біргенам қалбыт. Берханскул уға тейі үлетігір патребнаға тұхынча әтті 10 тонна еп болақ бұны күн бүгін месте тереділден тұра 105 тонна, онны бұл 200 тонна солға айыннан ерісі бүгіннегі тейіқтәк. Тейі тахил үйті Берханскул уғығар күхінгі ол хабылы дері барада месте тереділдіктәк. Аны саас күйоғот бұтығырғыр дере сүйіз бір қонық қалым. Ондан бағар саасқы үйдерге тұғылыран қатыяға тоңыруағам. Итейін оту тиеи тағы кемегер бүтен жағалдан ері ордық. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Александра Дамов, Юхебілі, Чекускай. Аспысыл түмігінен сақа сірігер түхі қамсабат байдол білетенне. Бұтығынан кепсі Павел Никифоров үй студияттан қолбонар. Павел Дорабам статистика сыппаралара қайдақтары. Максим Дорова сонны тұта сыйпырға кейрен кепсебінден барабын. 2019 сылғы картографияға, кадастырға, сударсыны, регистрацияға, федеральны сұлу спасалаттатығыр сақа серін үрдінен уапсая 105-ын ағыстығынша 906 заявлені кейрен тұрыр. Ол 10 тон селігі сетен туама туалан 105 кетігінші 904-ын заявлені чақчы регистрацияны аспыт. Ол есі егер кердеқа қолыбыра 4-ын үстігінші ағы 106-ын 5 олырыр, же уатуаны 4-ынша 6-ын үст кейі олыр бат әбейегі регистрацияламын. 4-ын 4-ынша 504-ын 6 серу астыға жоңғы тәрілтелерге тексебет. Оғы қотығы гектар сірі ұлыға 100 доғы бар түверселді бет. Бағанларын өңе барар 5 тұғынча 905-ан долевой строительства. Олы бетер өлі үліхен тұту регистрацияны аспыт. Тәрілтелер 11 тұғынча 11 ақсаннақ аренданы доғы бар түверселбеттер. Маңны туайын тіне әттіққа білеген кей қамсабат байын регистрациялатыған бағырдығына ұрықы күрді ғырек палатаға бәйтігер кәлбәт. Нәхелиенеға әлбәқ өңіні ұрыр кейінге баран бары документу путна тиен көменілар. Өз көтін гражданин сайыбылыңнета 1-2 күнігінен рек палатаға кейлер түгенер, оны соқуын ерде білінен 10 күнігінен ол рек палата регистрациялан гражданинге білдер ехтәк. Онтадан атын қайынсқаға регистрациялаған бар, оны сәрге кадастыр ұчуатығар әме ұлыын ұхылдар. Онтан мен олыс онны тоқтауаққа бұйылғыттан қамсабат бай дол желаты ұпсығытығар соқу оңы ұлар-елері кәпсиығым. Қолыбырын ланкандықа кейі әбейегін атылы харығар бір келім государственні регистрациялыр реестерінің өе бербер келен, тоқта ехі күйес оқ ұллағына үтес обастақтық бары документын сетіген жылатын ұпсар бұд ден болыр. Ол кені ара жеті қаннары естемете білден қабалыға ямыта келін арылан тақсан атылас бұд гражданинға суыт ұрағынан соқуынайы суықтық роскотың ұхылынағына ол қоромнютын толуютын гражданин сударствоттан ылыан сөп. Ите кейі бұрабын араңатчылырға соқуыңа саңа оларыйы. Онтын аспыт сыл атыржаға еттен оғыру тахын олардырғанан бәрелебет сері участығыр қанлық бағары жені тұттуға бұрап ылытын немата чәпчәбіті. Оны тәңі аны долевой строительства олы бетер әбейегі өлілігін тұтуға күттіс бұд жон тұтаатчыны күтті тұл-тұлға кейрісбәкке атыржақ мағыны арақсыр түгенлергер нотариус бегергетесі соқ көнлері сұрғынан доғыбары көтіруектерін сөп бол бұта. Итінттен датын олар ей әлбәқ уапсайынан картография, кадастыр, сударсывіне регистрация бапруға сүр дәқ кейін болар. Максим. Павел, итіндерен еңін мақтанабын. Онтон дойды президент Владимир Путин тұ сирен осколаларын кадрынан қатчер тұғыттан земске үшіртіл федеральны программаны олықтурға әппіте онын бұйылғыттан үлі сағаланан сақа сергер 200-тен тақса саяпқа келді. Сейілі Иван Яковлев кепсейін. Майян кипіна талан ұлбыт идетінен үләләбіте бұйыл төгірік 10 сылын туолла, кені білген жокуызқай қора татуд беріс нөмірдегі сколатығар омық тылын ұчуталынан үләлер. Земске ұчутал программа үләлән сағалабытын істен саяпқатын берерге санаммыд. Мен бұл программа тұғынан интернет сетеметтен істебеттем, соның нұрттан. Онына бәйімінті интригергенмен, мен өрақ министерсіпін сайтығар керіммен тоғырды Нюрба қоратыттан 7 километр тейтші сытар сүлі орта осколатығар омық тылын ұчутала тейбе бапыруға сытытық тұрар. Осколат жағалтата кадр бапыруғын ұлыс үйрағын салаттатығар министерстіваға тие тұрор сұвыта. Кығалған ұттан қамсан аны күхін Нюрба сүлетігер земскей ұчутал программанан 5 сылға омық тылын ұчутала өлі келе. Май ғылы білдіқтақ,
условия. Земский учитель программа «Усыл улалирин» устата бейхен местене тырдылар. Онтон, онта уға бұйыл гысылғы көрілінем. Білінгі тұрғынан программа нөң өлі барын бағалақтартын опсайы 203 саяпқа бәлдетір Ирак, Краснодар қырайттан, Ростов, Москва оғыластырттан күтті ұппыттар. Саяпқан тұту мұнсыстар ұй орта туар дері етілі. Региональный оператор Институт развития образования и повышения квалификации Хомуяр, Атун Хамуяр, он экспертный Хамуяр Баллар Ульдарева, заявка не бьет кандидата, он Баллан Рейтинг, он Ахуллан Кайлахтар, он Бигергетехпит. Санатар Буллаха бу программа бейхен бестергер дери састах учуталар хапсалар кенелер анамыт сердергер тиен 5 сыл устатавлы лехтахтар. Отчетугар 2 миллион харчыны лехтарам. Дағатын әттаха күн бүгін болуын оны суяна осколаларгар үлелі барарга бир да чутал бағатын билдерелік. Иван Яковлев, Семен Семенов, Роман Савинов, Саха телевидениеті, Нюрба Джокускай. Сақа сергер бітехек 2 неделе егер соғырулу Илин Азия дойдыларыттан Кәлбет тұмулауыт сүрбек ехіне тұтатына балығы ұқпұттара, бұтуғынан дұрубе қарыстабылын министері Елена Борисова ехтіндерді. Үлді бұд жонтан 12 кетігер коронавирус соғы, онтан қалбыттар чинчи түмігін кәтәлілер. Қытайғы онны кәкке дойдыларға тәне бет сыстығаннақ үрі республикаға тарғамматын тұғығар контролу өсек үйіртілер, Қытай күтті сұры бабуллан тұрар студионнар сыңнялаңнара ұхан берді. Маны сәрге коронавируғы боқсорға анал өрәқтәрелі біде. Онтон регионы 13 тұғыншаттан тақса кеге гриптәті үрі тарғаныта 79 бұрығыны көғарды. Ордуғ алтатығар дері састақ оғылыр үлжалылар ден тұстақ бейденістіве ехтіндерер. Арыс патриналзор қас кеге үлжалытын неделі ақсын кәтәң көрір. Үксін парагрип, аденовирус, онна эриновирус көрің атарған мұд. Ол 16 күніттен 16 тұғыр дері жекузкай көрат өрінәтчілері қарантын олар олар. Бүйінгіттен намылығығыр өрегі. Тоқтоттылар. Білеген реклама ол кәнеттен маңның сонынлары кәпсек бет. Саха национальны көддірі әтіндері кампания күйі рингтона ден акцията салғанар. Таатта орионын бағылығар, Мәхейім Мәхалыш сорапқа үңірі барағабын. Саха сүйіркәдің артыстыра Татарстанға гастролулар. Кейін қораққа қанқылыр сирағанына. Сонлары салғыбын. Россияға экскроуш шоққа ғылы бұт қартшыннан 1,6 миллион квадратный метрі олары жені туталылар бұтуғынан дойды тұтуға министрі Владимир Якушев, президент Владимир Путиннің көрсөйтігер әтті. Күнтен күн экскроуш шоқ нематынан же тұтар тәрілтәл бәнігер, маннық нема олыққы кейрен, өлілігін тұтуға албыннатачы соқ болуқта. Дағдан әтті қабылырын ағуы миллионтан тақса квадратный метрі жені олыққы келдер біттірі, бұ бес сылығығар бастың көрдірінен ағылыр. Сақа серігер сотору көмінен серий оны тыл бітірәнергер бір кәніне ақтөлі бүрі берін сағалықтыры. Серий күттілі ақтыры оның бәліттері сүйісті түгінші сол көбайы тұтықтыры. Серий толауынығыр өлбіт бойыттыр ұқда болырғыр Ленинград түгірікті әнігер түбеспіттерге, консылағырға, геттағы олар осыл жұбыттарға. Тоғы отутча түгіншаны, онтан серий кәніне суық болу бойыттыр ұқда болырғыр жүрбі түгіншаны, тыл бітірәнергер оның түгіншаны төліқтыры. Маны тәңе серий олырғыр үсті түгінші сол көбайы беректтіры. Құйығыттың бес сылығыр тұғылан бұл мұнияққа Илдар Хан Асен Николаев бұт атағы сүрін болғымты ұрауы денеттендерді муниципалны тірілілерге сетерелік бұл асқа үтчаттар бетірәнер қол бұқтырығар опсыстығынай қамсағынларға үбілөйдіқ тірәнері үрдік тағымға ұталларығар әтті. Улы көйігіттің бес сылың көрсе Саха национальны көндірі әтіндері кампания көйі рингтона ден акцияны сағылауыда. Генеральный директор Олег Марков коллегаларғыр онына кәкке салайатшыға бұ сағылағыны өйілдерігер үңір бұда. Яқ бібілетегі.
Вместо модных мелодий в телефоне – рингтон победы. Национальная вещательная компания «Саха» запустила челлендж, посвященный 75-летию Великой Победы. Скачайте на свой телефон песню военных лет и приобщайтесь к истории. Передаем челлендж нашим друзьям библиотеки «Смарт» и второй школе. Национальная библиотека лихеттерин Сергей Арас тарелтелер акцияны тарғатан эреллер. Ол курды хата сычатын түмсуйте, юхе, бюлю, юрағыретін салатын салаячыта. Спиридон Барбуе фонна үрегіт күнней ыңрыга кыттыстылар. Рингтон Победы кы Ерингтон адинаттах акцияны мен Олег Марковтан туппытым. Онна боллағана бу акцияға мен кыттыны лавын. Эге мен кытта хатын сөп, эге бәға телефон отыгар кыйы туғынан үрі рингтонын ұқта хатына бұг акцияға кыттылақ болағыт. Бүтін Россия үрдінен бұ акцияны тарғаты қайын. Өскөтін бігеге кыйыну хансыбы жамбутын саны өйді ханы ғырттақ бұтына бігеге тула бұтыгар қағанданы сәрі болу хоға ден әрәлсін алақ бұн. Онна бәғам түбіттен бұ акцияға кыттыны ұларғытыгар көрдәбін үс доғарбын. Джегамин Галевин Грады, Догорбун Анатолий Кириллин Чайка Торины, он на Nature Republic Россия сеть Халаячтын Дмитрий Кима. Ону Сергей Бүкінерге акцияға Омскайдағы 12 канал директоры Артем Серов кыттыған инстаграм сетимегер тағарды. Улыз бағылықтары әме көхтөөхті кыттанырылдар. Олег Олегович Марков, үңіретін ұлынан, бұл аға дойду ұлы кыйыта солтатын үрдетен, беге бу кыйыны хунсубу жомму терге бит хелер бит агалар бит хосе хелер бит аттарын үетити бир солтатын өсө үрдетиге тоохулан бу челлендж барак бытыгар мен кыттыган тураммын бәйм коллегалар бар таатта оруйонун баалыгар Михаил Михайлович Соропка ыңыры барагабын онна ылыхытар улус бутугар баалыгар аммалуун баалыгар Архипап Николай Архиповичка ыңырыны барагабын. Акция инстаграм сетимигер эстафета быгыдан ытыллары манна бирдилянды кихи тарилте да жана болан флешмобка кыттыкытын сөп. Салгы ытар жаңут атын онна рингтон победы ден хаштег тыргытын умнуман итенне бигер акция бүтнемергер устугутын ыттакытына келер берилерге баягатын көрөкутын сөп. Көрөчүлөр күрдүгүлөрүнөн сахалы серий кеминеагыр ырылары nvk.online.сайтыгар кирен качадды хатын түсөп, онтон нутчалы ырылары Якутия 24 ханалыгар. Кыйыну ханцыбыт ырылары әйелі ғолоғы хин туруласпыт ытык жомут хорсун бұхыларын честен туран телефонгыт гудогар турор аргыты ырыңырабыт. Кимді умнулу бат, тоқта умнулу бат. Чурупчутага физкультура вонна спорт институтугар кас да көрүнгө уяатчылары белемнен тахараллар мантан бир дестере булжандан ытыы болар. Салгы Анна Семенова белемнеөт материалын көрө кайын. Дараволорун эгги чурупчулугун сондорун көрөт. Дальний Востока ан бастакы булжанан онна салгын саатынан ытарга аналлахтир бу көстөр Боотур стадион анныгар 2013 жылдан арылдан үлелир. Бул жанан өтүй көрүңө Чурапчытагы физкультура но спорт государственный институтугар бир сүрүн көрүнбөйтүнөн үлелир. Төрт жылдагы манна бул жанан өтүйгө спортсмендер белемнир республикатагы кийинге Краснодар Кораттан Светлана Анатольевна онна Сергей Васильевич Петровтар келен. Оголору үчаты спорт бу көрүңөр уян кайыуяга бер үрдүк ситилемиттер. Ол курдук төхөдө бу көрүңө саңа сагалаачылар болбуттарын ийин Ольга Аманатова Россия экиз призёра, Ян Федоров Россия боронса үрүн көмүс кыхыл көмүс призёрдары, Саяна Ефимова Россия первенствиятын кыйлагы болор эсептеспиттер. Оттон Александр Петров андайду рекордсмена Европа Россия чемпионаттарын кыйлагы болбут. Өссө да саңаттан саңа аттар таксаллар. Также есть очень много одаренных спортсменов в республике. Ну, такие как вот брат и сестра Готовцевы, Алина и Николай. Тоже стали впервые в республике стали победителями первенства России в упражнениях АИР. Ну, смешанная пара. Тир технический этинен катчылыгыта бары аныгы эддебилге петир үрдік тахымнағы болан үлелерге әмет абгастақ. Манна республика сүрін улахан күрақтары ұтылалар. Бүкіннерге ро да саф тәриен ұтар республика ағас чемпионата болла. Манна барда 9 ұлыстан бәггені татчылар күттін ұлалар. 12 болан келді біт. Бүшелейден ұтылға күтталар. Онына үбінтовкаға ұта келіптер. Атам бүгін хұрықтар бұхаңа ұталар. Ол
Бу бары ретюр целыхигер. Андай дурекартсменыгар тие үрдік сидихилях спортсменнары тахар біттир. Олимпийской көріне келер бұл жанан ыты спорда республикаға ре болбаққа Россия тахымыгар сайдыдыгар төхі күйінен болара чақчы. Манан чурапчы сонынларын түбінк түйбін аныңызға ферге көрсе қадері. Сақасыркадын артыстары Казань Корыққа гастролулар бір дойдылақтар бұт Мұрат Абдуллаев ұңырытнан тиен Улахан шоу программаны көрдірділер. Джон Бейребілін ұлылар, жонглердар, акробаттар, клоуннар, каучу күргіттар ұстық нөмірдерінен шоқтырділер. Казань арена тігар сақалары күтті Москваттан Юрий Никулин атынан сырқы онына большой театр артыстары тақсалар. Мана Сергей Монте қаралаға бол бұт нұруттар, екердларынағы фестиваль кайлаға левей күттар. Сақасыркада Татарстанға Кулун тутар маңнаги күнігер дере гастроллога. Қаллан сылыен кин коракка қанкылыр сирдер ағалалар. Окурдык Ленин болосатыгар тыгынчаттан тақса квадратный метре енне аққа ток бар болла. Юрюляқтар ахын полярны, волки, оғолар кәккейне қамандаларын табарысты көрсүйтіттен сағаланна, маны сәрге сақастырадатын рүйгіті күнне ұллата. Қанкылыр сири водоканал тәліптен орда кофейне онна қанкы прокаты үлелеға. Каток жон мұстарыгар табығастақ ден, қоратылық токторын бейребелдерін ұлбыта. Сам салгы сәмсетіл керчей көрін, Трамп тұғынан импишмен түн тұғынан кәсектірі. Үтегін болуын андайдуны анарын бағылақтар. Бүгін бігі көрлі батақ Трамп импишменін тұғынан кәпсет еқпет. Бұйыл андайдуға соғытықты аятын бағылақ Америка қолболықтақ штаттырғар бұйбар болар. Ол бұйбар хебекеті білі бітер атта. Ол күрдің бұлырбықтан бәйбәлерін бұластан түңнерсі ханалақ. Хұлуынлар онына осиоллар олата республиканистар онына демократтар кесілері ұғарабад. Бұ политиеске күйістер атастаға сылдан халайар өгәстәқтір. Қаямет бұлас ағарабар арғынлағына сенат туу, бірістебетелдер балаталары туу тәңнен берер. Бұлас аяғына бұдайдуға тәңе өлелі біт болан тұтуллара төреккай болбатақ. Білі Владимир Путин аналатитегер әппіт конституционный реформа бұт әметіндік бұлағы тәңнер соруқтақ. Демократтар Украина бизнестақ болын сөп, ұрыққу вице-президент Байдені онына кені олын Рас Муска ұрары Зеленскайттан көмілістен көрдөсті денлер Трампы бұрыдулар. Политика тұғығар ұдарыстыва интерейін толық ұрды ден аңараллар. Кірдігін бұғарын ары Трамп бұлырын бәл Зеленскайдин төліпен кәпсетейтін қығыққа бәчәттен тұраллар. Туақта үгіхі қығық әпсепетақпы дәтәрі бұ қығыққа бәчәттен біттірі. Ити Украина президентін ұғы өкөт өхер біті, онтан Трамп бұқатын дағыны кімардан дағыны көрбет оға. Демократтар тұттыңлары бір әстивителдер палаталыра өрі көті импишмен документын хенаққа келдер бітін республиканистар тибиен кәвестілер. Ол күрдің демократтар надалақ сенататырыттан үз күммыт икі коластарын көйен ұлбатылар. Жиыла дуанта хуақтен болла. Күрчік дағыны историяттан да көрдіққа оннағар болуғы жону көйен ұрап батақтара. Қолы бұра тыгынчағы сөз алты оны асыллаққа уәнтіс президент Эндрю Джонсон ұрата табыттыра. Онына бір әрі колас тибетаға. Хоторта атыр біппіл гражданскай хирин учетта баққа бұ президент Кулуттақ соғыру штаттыр декке оқты бұттен бол бұта. Аны Уатергейт скандалы. Манна Уатергейт тенгастинистаға демократтар бұйбадыр штаптырғын прослушкаларын осты бұттар ден пресса білі біта. Президент Никсен онына көңіл бер біт, ұдарыстыбақ ағаныдыттан қатшы туған мүттен бұрыда бұттыра. Кайтарарын білен Никсан 1917 сұллаққа бәті астапқа бар бұта. Онтон ханаталы бұт Джеральд Фордтен президент кеніне амнистиялан кәс бұта. Бұ айдан танылтан үзілуған тойын оқудық ұправ деламе тойыны избелитеке сөбейті генеральный прокурор қайығы кейір біттіра. Өсі Билл Клинтон онына білі Моника Левинский айдана әме бар. Клинтон маңына қарамайына кіттен ити жақтары кітті ұлық таңығы жеспатағым ден албынна бұта, кәлін онта күрдігі арылды бұта. Онын ғыменнан андағай айтшы, онына ұғыту бұққой айтшы адыр бұта. Ол да болдар бәрестебетелдер палатадара, келдірбәт импишмендерін сенатардар әмет жолырға ұлым батақтыра. Импишменнің ұлттан Трамп-балығы нетін бұйбарен нермел төтек бұтте ғанавы демократтар ұтыстырын ұқтындылар. Төттірітін Трамп-балығы нетті өсті көйірдер. Социологтар тәлдірінен Галлуп данныйынан қолабыра 90-ға ұтылды бұт әбіт көрдің 9 бұрған бұйбаддачы Трампы өйір әбіт. Әбетін демократтар кеме бұйбарға тұролдарын хитабы арсаликтер.
Айовага праймерсиктан көрбүттер дааны Байденнера букатын дааны төрдү сылжырыгы. Индиэйес ханнах чүрөки ханнах инатар бу Элизабет Уоррен, кини уанағыз бұрыған ылбыт, Берни Сандерес сүйбебез бұрығаннақ бүкеге социалист атырар. Онына қата отутағыз састақ Сауд Бендаден корат мера Рукку байенне разведчик пит бүтчі жестен кеге көй бұт. Хатыр бұ әдер кандидат Эрджон Өбілдерден білдірі біт. Онан Трамп әйіл әме Америка президентіне болары харбаға оқ. Жонарға кіні Американ тірейін көміс көрін қолабыр күтайы күтта саңа аты ерген сөбіленген түйерсіпетін жүгастығылын әрі біт. Бәл мигрантлары келер бәппен натаға ағаяқ қатшы берем деген соғырғанырын үті сүдігер түйерін алдар. Онан бері түмгер әтеметі бұл бұйбар түміге білдіға оларын Трамп хембір көйілақ тақсары болу деген анықайын.